Selamat datang di Kesehatanmu, saluran terpercaya Anda untuk memahami keajaiban dan kerentanan tubuh manusia secara mendalam. Pernahkah Anda melangkah keluar rumah di pagi hari, menarik napas dalam-dalam, dan merasa udara yang dihirup justru membawa ancaman tak kasat mata? Ya, kita sering mengasosiasikan polusi udara hanya dengan batuk ringan, iritasi tenggorokan, atau mata perih. Namun tahukah Anda bahwa partikel mikroskopis yang melayang di udara saat ini sedang merencanakan serangan yang jauh lebih mematikan di dalam tubuh Anda? Sains modern telah mengungkap kenyataan mengerikan. Polusi udara luar ruangan bukanlah sekadar masalah pernapasan sepele. Ia adalah pembunuh senyap yang aktif, meningkatkan risiko serangan jantung mendadak, stroke yang melumpuhkan, kanker paru-paru, serta penurunan kualitas hidup yang drastis. Sebagai pakar kesehatan Anda, hari ini kita akan membongkar tuntas anatomi dari ancaman mikroskopis ini. Kita akan menyelami aliran darah dan menelusuri jalur saraf tubuh. Untuk memahami skala ancaman ini, kita harus mengenali musuh kita yang paling berbahaya, particulate matter atau PM2,5. Angka ini merujuk pada partikel yang diameternya kurang dari 2,5 mikrometer. Bayangkan, sehelai rambut manusia, lalu bagi ketebalannya menjadi 30 bagian yang sama. Begitulah kecilnya ukuran partikel mematikan ini. Karena ukurannya yang mikroskopis, PM2,5 memiliki kemampuan menakutkan untuk menembus sistem pertahanan alami tubuh kita. Ketika Anda menghirup udara yang tercemar, bulu-bulu halus di hidung, serta lendir di saluran pernapasan, tidak mampu menyaring partikel sekecil ini. Mereka meluncur bebas melewati tenggorokan, masuk ke dalam trakea, dan terus bergerak jauh ke dalam cabang-cabang paru-paru yang paling kecil, hingga mencapai alveolus, yaitu kantung udara mungil, tempat terjadinya pertukaran oksigen. Disinilah bencana sesungguhnya baru saja dimulai, memicu reaksi berantai yang merusak seluruh sistem. Selain partikel padat, udara yang tercemar juga dipenuhi oleh koktail gas beracun yang tidak kalah merusaknya. Nitrogen dioksida, sulfur dioksida, dan ozon permukaan tanah adalah komponen utama dari kabut asap yang sering menyelimuti kota-kota besar. Gas-gas ini bersifat sangat korosif terhadap jaringan biologis manusia. Ketika gas beracun ini bersentuhan dengan lapisan tipis cairan yang melapisi saluran pernapasan kita, mereka membentuk asam tingkat rendah yang perlahan tapi pasti membakar dan mengiritasi sel-sel epitel paru-paru. Iritasi kronis ini memicu respons peradangan yang berkelanjutan, membuat saluran udara menjadi bengkak, menyempit, dan memproduksi lendir secara berlebihan. Tubuh kita terus-menerus berada dalam status waspada tinggi mencoba melawan invasi zat kimia ini. Peradangan kronis inilah yang bertahap menurunkan fungsi paru-paru, membuat napas terasa lebih berat, dan signifikan mengurangi jumlah oksigen vital yang dipasok ke organ tubuh lainnya. Mari kita pusatkan perhatian kembali pada kantung udara alveolus, garis depan pertahanan paru-paru, yang kini telah ditembus oleh partikel PM2,5. Alveolus dikelilingi oleh jaringan pembuluh darah kapiler yang sangat tipis, dirancang khusus untuk memfasilitasi pertukaran gas yang cepat. Namun ketipisan dinding ini justru menjadi kelemahan fatal saat berhadapan dengan polusi. Partikel PM2,5 tidak hanya mengendap di dalam paru-paru. Ukuran mereka yang sangat kecil memungkinkan mereka menembus membran alveolus secara langsung dan menyeberang masuk ke dalam aliran darah sistemik. Ini adalah momen kritis di mana masalah pernapasan lokal bertransformasi menjadi krisis kesehatan seluruh tubuh. Begitu partikel beracun ini memasuki aliran darah, mereka tidak lagi hanya menjadi ancaman bagi paru-paru, melainkan menjadi sirkulator racun yang dipompa oleh jantung ke setiap jaringan, organ, dan sel di dalam tubuh manusia, membawa potensi kerusakan struktural masif. Saat partikel polusi dan bahan kimia beracun beredar melalui pembuluh darah, target pertama mereka adalah endotelium, yaitu lapisan sel tunggal yang sangat halus yang melapisi bagian dalam seluruh sistem kardiovaskular kita. Endotelium bukanlah sekadar pipa pasif. Ia adalah organ dinamis yang mengatur tekanan darah, pembekuan darah, dan kesehatan pembuluh darah secara keseluruhan. Polutan udara menginduksi apa yang disebut sebagai disfungsi endotel. Mereka memicu stres oksidatif yang parah, sebuah kondisi di mana radikal bebas merusak struktur seluler endotelium,
lapisan pelindung ini menjadi meradang, kaku, dan kehilangan kemampuannya untuk membesar atau berdilatasi dengan baik. Pembuluh darah yang seharusnya elastis dan responsif kini menjadi tegang dan rentan terhadap kerusakan lebih lanjut. Disfungsi endotel ini adalah langkah pertama yang krusial dalam patogenesis atau perkembangan penyakit jantung koroner dan hipertensi yang mematikan, proses yang terjadi secara diam-diam. Kerusakan pada endotelium membuka pintu bagi ancaman yang lebih besar, aterosklerosis atau pengerasan dan penyumbatan pembuluh darah arteri. Ketika lapisan dalam pembuluh darah meradang akibat polusi udara, sistem kekebalan tubuh merespon dengan mengirimkan sel darah putih, khususnya makrofag, ke lokasi kerusakan. Namun dalam lingkungan yang kaya akan racun dan kolesterol, makrofag ini menelan lemak dan berubah menjadi sel busa yang kemudian menumpuk di dinding arteri. Proses ini secara bertahap membentuk plak aterosklerotik, sebuah tumpukan tebal yang terdiri dari lemak, kolesterol, kalsium, dan sisa-sisa sel. Plak ini secara perlahan mempersempit diameter pembuluh darah, membatasi aliran darah yang kaya oksigen ke organ vital seperti jantung dan otak. Paparan polusi udara jangka panjang secara signifikan mempercepat proses pembentukan plak ini, mengubah pembuluh darah yang sehat menjadi saluran sempit yang tersumbat, menempatkan individu pada risiko tinggi kejadian fatal. Bagaimana tepatnya polusi udara memicu serangan jantung? Jawabannya terletak pada stabilitas plak aterosklerotik yang baru saja kita bahas. Plak yang terbentuk di dinding arteri tidak selalu stabil, beberapa di antaranya memiliki selubung tipis yang rentan pecah. Paparan akut terhadap tingkat polusi udara yang tinggi, seperti pada hari di mana kabut asap sangat tebal, dapat memicu lonjakan peradangan sistemik dan perubahan mendadak pada tekanan darah. Kombinasi faktor-faktor ini memberikan tekanan mekanis yang sangat besar pada plak yang rapuh. Jika selubung plak ini pecah, ia akan mengekspos isi intinya yang sangat trombogenik ke dalam aliran darah. Tubuh bereaksi secara instan dengan membentuk gumpalan darah atau trombus di lokasi pecahnya plak tersebut. Gumpalan darah ini dapat dengan cepat tumbuh dan menyumbat arteri koroner secara total, menghentikan pasokan darah ke otot jantung. Otot jantung yang kekurangan oksigen akan mulai mati. Dan inilah yang kita sebut serangan jantung. Selain memicu penyumbatan fisik melalui pecahnya plak, polusi udara juga memiliki kemampuan mengerikan untuk mengganggu sistem kelistrikan jantung yang sangat presisi. Jantung kita berdetak berdasarkan impuls listrik yang terkoordinasi dengan sempurna, namun partikel halus dan gas beracun yang masuk ke dalam tubuh dapat merangsang sistem saraf otonom secara tidak normal, khususnya meningkatkan aktivitas saraf simpatik. Peningkatan sinyal stres ini dapat mengacaukan ritme alami jantung, memicu kondisi yang dikenal sebagai aritmia. Jantung mungkin mulai berdetak terlalu cepat, terlalu lambat, atau dengan pola yang tidak teratur dan tidak efisien. Dalam kasus yang paling parah, gangguan listrik ini dapat menyebabkan fibrilasi ventrikel, di mana bilik bawah jantung hanya bergetar tanpa memompa darah sama sekali. Kondisi ini adalah keadaan darurat medis absolut yang menyebabkan henti jantung mendadak, sebuah peristiwa fatal yang statistiknya melonjak tajam pada populasi terpapar polusi. Dampak mematikan polusi udara tidak berhenti di jantung. Ia menyebar dengan cepat menuju pusat komando tubuh kita, yaitu otak, yang secara langsung meningkatkan risiko stroke secara dramatis. Mekanisme utama terjadinya stroke iskemik sangat mirip dengan serangan jantung. Gumpalan darah yang terbentuk akibat pecahnya plak aterosklerotik dapat terlepas dari pembuluh darah di leher atau jantung, kemudian terbawa aliran darah hingga akhirnya tersangkut dan menyumbat pembuluh darah kecil di dalam otak. Area otak yang tidak mendapatkan suplai darah dan oksigen akan mengalami kerusakan permanen yang memicu kelumpuhan, hilangnya kemampuan bicara, atau bahkan kematian. Di sisi lain, stres oksidatif dan disfungsi endotel yang terus-menerus akibat polutan juga melemahkan integritas struktural dinding pembuluh darah di otak. Pembuluh darah yang rapuh ini lebih rentan untuk pecah, terutama jika disertai dengan tekanan darah tinggi yang mengarah pada stroke hemoragik yang sangat menghancurkan. Untuk benar-benar memahami bagaimana polusi udara menghancurkan kualitas hidup kita, kita harus melihat melampaui organ individual dan memahami konsep peradangan sistemik. Ketika paru-paru terpapar polutan setiap hari, ia melepaskan sejumlah besar sitokin proinflamasi, yaitu protein pemberi sinyal yang memberitahu tubuh bahwa ia sedang diserang. Sitokin ini menyebar ke seluruh tubuh melalui aliran darah, memicu keadaan peradangan kronis tingkat rendah yang terus-menerus. Bayangkan ini seperti api kecil yang terus menyala di bawah permukaan kulit Anda
tidak pernah cukup besar untuk menyebabkan demam akut, tetapi cukup panas untuk perlahan merusak sel dan jaringan sehat dari waktu ke waktu. Peradangan sistemik ini adalah akar penyebab dari berbagai penyakit degeneratif modern. Ia menguras energi vital tubuh, mengganggu fungsi metabolisme normal, dan mempercepat proses penuaan seluler yang pada akhirnya bermanifestasi sebagai kelelahan kronis dan penurunan vitalitas secara keseluruhan. Penelitian medis terbaru telah mengungkap korelasi yang sangat mengejutkan antara paparan polusi udara kronis dan peningkatan risiko gangguan metabolisme, khususnya sindrom metabolik dan diabetes tipe 2. Ya, bagaimana udara kotor bisa memengaruhi kadar gula darah kita? Jawabannya kembali bermuara pada peradangan sistemik dan stres oksidatif. Sitokin inflamasi yang dilepaskan tubuh sebagai respons terhadap polusi udara dapat mengganggu jalur pensinyalan insulin di dalam sel-sel otot, lemak, dan hati. Akibatnya, sel-sel ini menjadi kurang responsif terhadap insulin, sebuah kondisi yang dikenal sebagai resistensi insulin. Pankreas harus bekerja ekstra keras, memproduksi lebih banyak insulin guna menjaga kadar gula darah tetap normal. Seiring berjalannya waktu, sel penghasil insulin di pankreas menjadi kelelahan dan rusak, yang akhirnya mengarah pada timbulnya diabetes tipe 2. Polusi udara kini diakui secara global sebagai faktor risiko lingkungan signifikan dalam epidemi diabetes dunia. Mari kita kembali menelusuri dampak polusi pada otak, tetapi kali ini dari perspektif neurologis dan kognitif. Otak manusia dilindungi oleh penghalang darah otak atau blood-brain barrier, sebuah lapisan sel yang sangat selektif yang mencegah zat beracun masuk ke dalam sistem saraf pusat. Namun, penelitian mutakhir menunjukkan bahwa partikel polusi ultrahalus memiliki kemampuan khusus untuk menembus penghalang pelindung ini, baik secara langsung melalui saraf penciuman di hidung maupun melalui aliran darah. Begitu berada di dalam jaringan otak, partikel-partikel ini memicu neuroinflamasi, yaitu peradangan pada sel-sel otak, sel mikroglia, yang bertindak sebagai sistem kekebalan otak menjadi terlalu aktif dan mulai menyerang jaringan saraf sehat secara tidak sengaja. Kerusakan saraf yang terus-menerus ini sangat terkait dengan penurunan fungsi kognitif, masalah memori jangka pendek, kesulitan berkonsentrasi, dan secara drastis menurunkan produktivitas intelektual sehari-hari. Konsekuensi jangka panjang dari neuroinflamasi yang dipicu oleh polusi udara membawa kita pada salah satu prospek yang paling menakutkan, peningkatan risiko penyakit neurodegeneratif seperti Alzheimer dan demensia. Studi epidemiologis berskala besar telah ditemukan hubungan yang kuat antara tinggal di daerah dengan tingkat polusi tinggi dan percepatan penurunan kognitif pada lansia. Partikel beracun di otak tidak hanya memicu peradangan, tetapi juga tampaknya mempercepat akumulasi plak amiloid beta dan protein tau kusut yang merupakan ciri patologis utama dari penyakit Alzheimer. Otak secara harfiah menua lebih cepat di bawah gempuran polusi udara. Kemampuan otak untuk membersihkan racun metaboliknya sendiri selama tidur juga terhambat. Bayangkan kehilangan kenangan berharga Anda, identitas Anda, dan kemampuan merawat diri sendiri bukan hanya karena faktor genetika, tetapi karena udara beracun yang Anda hirup. Ini adalah tragedi kesehatan masyarakat yang memerlukan tindakan segera. Dampak neurobiologis dari polusi udara tidak hanya merusak kognisi, tetapi juga memberikan pukulan telak pada kesehatan mental dan stabilitas emosional kita. Ada bukti ilmiah yang semakin berkembang yang mengaitkan paparan polusi udara yang tinggi dengan peningkatan risiko depresi, kecemasan klinis, dan bahkan tingkat bunuh diri. Mekanisme pastinya sangat kompleks, melibatkan kombinasi dari neuroinflamasi, stres oksidatif di area otak yang mengatur suasana hati, serta perubahan tingkat neurotransmitter seperti serotonin dan dopamin. Ketika otak berada dalam keadaan meradang secara kronis, kemampuannya untuk mengelola stres dan meregulasi emosi menjadi sangat terganggu. Selain itu, aspek psikologis dari hidup di lingkungan yang tertutup kabut asap, kurangnya paparan sinar matahari langsung, dan pembatasan aktivitas fisik di luar ruangan karena kualitas udara buruk, semuanya berkontribusi menciptakan lingkungan yang sangat tidak kondusif bagi kesejahteraan psikologis yang optimal. Kita telah membahas bagaimana polusi udara memengaruhi jantung dan otak, tetapi kita tidak boleh mengabaikan kerusakan masif yang terjadi di lokasi. Dampak pertama, paru-paru. Paparan konstan terhadap partikel PM2,5 dan gas iritan merupakan faktor risiko utama untuk pengembangan penyakit paru obstruktif kronis
atau PPOK. PPOK adalah kondisi progresif di mana saluran udara menjadi menyempit secara permanen dan jaringan kantung udara hancur, suatu kondisi yang dikenal sebagai emfisema. Penderita PPOK mengalami kesulitan bernapas yang parah, batuk kronis yang menghasilkan banyak lendir, dan rasa sesak napas yang melumpuhkan bahkan saat melakukan aktivitas fisik sangat ringan seperti berjalan ke kamar mandi. Polusi udara tidak hanya menyebabkan PPOK pada individu sehat, tetapi juga memicu eksaserbasi atau serangan akut yang mematikan pada mereka yang sudah menderita penyakit ini, seringkali berujung pada rawat inap darurat dan ketergantungan seumur hidup pada tabung oksigen. Selama beberapa dekade, kanker paru-paru hampir secara eksklusif dikaitkan dengan kebiasaan merokok. Namun, paradigma medis telah bergeser secara dramatis. Organisasi Kesehatan Dunia dan Badan Internasional untuk Penelitian Kanker kini secara resmi mengklasifikasikan polusi udara luar ruangan, khususnya partikel halus, sebagai karsinogen manusia grup 1 yang berarti terbukti secara ilmiah menyebabkan kanker. Mekanismenya sangat jelas. Partikel polusi mengandung berbagai bahan kimia karsinogenik seperti hidrokarbon aromatik, polisiklik, dan logam berat. Ketika bahan kimia ini mengendap di jaringan paru-paru, mereka dapat langsung merusak DNA seluler. Mutasi genetik yang terakumulasi akibat kerusakan DNA ini mengganggu siklus pembelahan sel normal, menyebabkan sel-sel paru-paru membelah secara tidak terkendali dan membentuk tumor ganas. Sangat tragis melihat peningkatan tajam kasus kanker paru-paru pada individu yang tidak pernah merokok semata-mata karena menghirup udara beracun. Di antara semua demografi, anak-anak menanggung beban yang paling berat dan tidak proporsional dari krisis polusi udara ini. Sistem pernapasan dan kekebalan tubuh mereka masih dalam tahap perkembangan yang sangat kritis. Paru-paru anak-anak terus tumbuh dan membentuk alveolus baru hingga masa remaja. Namun, ketika mereka tumbuh di lingkungan dengan udara yang tercemar parah, proses perkembangan alami ini sangat terhambat. Studi menunjukkan bahwa anak-anak yang terpapar polusi udara tinggi memiliki volume dan fungsi paru-paru yang secara signifikan lebih rendah dibandingkan dengan anak-anak di daerah berudara bersih. Kerusakan struktural ini seringkali bersifat permanen dan tidak dapat diperbaiki, membuat mereka berisiko jauh lebih tinggi untuk menderita asma kronis, infeksi saluran pernapasan berulang seperti pneumonia, dan masalah kesehatan seumur hidup. Kita merampas potensi kesehatan masa depan generasi penerus setiap kali mereka bermain di bawah langit yang dipenuhi kabut asap. Dampak destruktif dari polusi udara bahkan dimulai jauh sebelum seorang anak mengambil napas pertamanya di dunia ini. Wanita hamil yang terpapar tingkat polusi udara yang tinggi menghadapi resiko komplikasi kehamilan yang jauh lebih besar. Partikel ultrahalus dan bahan kimia beracun yang dihirup oleh sang ibu dapat melintasi penghalang plasenta, secara langsung memengaruhi lingkungan rahim tempat janin berkembang. Paparan prenatal ini telah secara meyakinkan dikaitkan dengan peningkatan risiko kelahiran prematur, berat badan lahir rendah yang berbahaya, dan bahkan kematian janin dalam kandungan. Selain itu, stres oksidatif dan peradangan pada plasenta dapat mengganggu aliran nutrisi dan oksigen yang sangat penting bagi perkembangan organ janin, terutama otak dan sistem kardiovaskularnya. Anak-anak yang lahir dalam kondisi ini seringkali memulai kehidupan dengan kerugian biologis yang signifikan, menghadapi tantangan kesehatan yang membayangi mereka sepanjang masa kanak-kanak. Di ujung lain, spektrum usia, populasi lanjut usia juga menghadapi kerentanan ekstrim terhadap kualitas udara yang buruk. Seiring bertambahnya usia, kapasitas cadangan dari organ-organ vital seperti paru-paru dan jantung secara alami menurun, dan sistem kekebalan tubuh menjadi kurang efisien dalam merespons ancaman eksternal maupun internal. Lansia seringkali telah memiliki kondisi kesehatan yang mendasarinya, seperti hipertensi, riwayat penyakit jantung koroner, atau diabetes. Polusi udara bertindak sebagai pemicu mematikan yang memperburuk kondisi kronis ini hingga mencapai titik krisis. Lonjakan kecil dalam konsentrasi PM 2,5 harian secara langsung berkorelasi dengan peningkatan tajam dalam jumlah kunjungan ruang gawat darurat dan angka kematian dini di kalangan lansia. Bagi mereka, hari dengan kualitas udara yang sangat buruk bukanlah sekadar ketidaknyamanan visual, melainkan ancaman langsung terhadap kelangsungan hidup yang dapat dengan cepat memicu gagal jantung. Polusi udara juga bertindak sebagai agen imunosupresif yang kuat, secara sistematis melemahkan kemampuan tubuh kita untuk melawan infeksi patogen.
Makrofag alveolar yang merupakan sel-sel kekebalan utama yang berpatroli di dalam paru-paru untuk memakan bakteri dan virus, menjadi kewalahan dan keracunan saat mereka harus terus-menerus membersihkan partikel polusi dalam jumlah besar. Ketika makrofag ini sibuk atau mati akibat keracunan partikel, paru-paru menjadi jauh lebih rentan terhadap invasi mikroorganisme penyebab penyakit. Inilah alasan mendasar mengapa masyarakat yang tinggal di daerah dengan tingkat polusi yang tinggi mengalami tingkat infeksi saluran pernapasan akut yang jauh lebih sering dan lebih parah, termasuk influenza dan tuberkulosis. Sistem pertahanan garis depan tubuh telah dirusak dan dilumpuhkan oleh polutan kimia, membuat kita kehilangan perisai alami dan lebih mudah jatuh sakit akibat infeksi yang pada kondisi normal dapat dengan mudah ditangani oleh tubuh. Meskipun kita sering berfokus pada organ internal, kita tidak boleh melupakan organ terbesar tubuh kita yang secara langsung berhadapan dengan polusi setiap hari, kulit. Kualitas hidup tidak hanya ditentukan oleh kesehatan organ dalam, tetapi juga oleh penampilan fisik dan kesehatan dermatologis kita. Partikel polusi udara, terutama yang membawa bahan kimia radikal bebas, dapat dengan mudah menembus pori-pori kulit dan merusak matriks kolagen dan elastin yang menjaga kulit tetap kencang dan awet muda. Stres oksidatif yang dipicu oleh polusi menghancurkan pelindung alami kulit, menyebabkan hilangnya kelembapan, peningkatan hiperpigmentasi, dan pembentukan kerutan dini. Selain penuaan dini, paparan polutan juga sangat memperburuk kondisi peradangan kulit seperti eksim, psoriasis, dan jerawat kronis. Kulit yang kusam, meradang, dan menua sebelum waktunya adalah bukti visual yang nyata dan tidak terbantahkan dari kerusakan sistemik yang sedang terjadi di dalam tubuh akibat paparan udara. Salah satu cara polusi udara menurunkan kualitas hidup secara drastis adalah melalui penciptaan siklus ketidakaktifan fisik yang sangat merugikan. Olahraga dan aktivitas fisik secara teratur adalah pilar utama dari gaya hidup sehat, penting untuk menjaga kesehatan jantung, otot, dan kesejahteraan mental. Namun, ketika kualitas udara luar ruangan mencapai tingkat yang berbahaya, otoritas kesehatan dengan tepat menyarankan masyarakat untuk tetap berada di dalam rumah dan membatasi aktivitas fisik. Ketakutan akan menghirup udara beracun membuat orang enggan berolahraga di taman, bersepeda, atau bahkan berjalan kaki di lingkungan sekitar. Gaya hidup yang semakin tidak banyak bergerak ini pada gilirannya secara signifikan meningkatkan risiko obesitas, penyakit kardiovaskular, dan gangguan metabolisme. Polusi udara secara efektif memenjarakan kita di dalam ruangan, merampas kebebasan bergerak aktif, dan memaksa kita ke dalam gaya hidup pasif yang mempercepat penurunan kesehatan menyeluruh. Penurunan kualitas hidup akibat polusi udara tidak hanya diukur dari penderitaan fisik, tetapi juga dari beban ekonomi yang sangat melumpuhkan bagi individu, keluarga, dan sistem perawatan kesehatan nasional. Penyakit kronis yang dipicu oleh polusi seperti asma parah, penyakit jantung koroner, dan PPOK memerlukan perawatan medis berkelanjutan, obat-obatan resep yang mahal, dan seringkali kunjungan darurat ke rumah sakit. Biaya perawatan kesehatan yang membengkak ini dapat dengan cepat menguras tabungan keluarga dan mendorong mereka ke dalam kesulitan finansial. Selain itu, hari-hari produktif yang hilang karena sakit, baik bagi pekerja yang menderita penyakit maupun bagi orang tua yang harus mengambil cuti untuk merawat anak-anak mereka yang sakit, mengakibatkan hilangnya pendapatan yang signifikan. Polusi udara menciptakan siklus kemiskinan dan penyakit yang saling memperkuat, di mana masyarakat berpenghasilan rendah menanggung beban kesehatan serta ekonomi yang paling berat. Sebagai saluran kesehatanmu, kami merasa penting untuk membawa masalah global ini ke dalam konteks lokal yang sangat relevan dengan kehidupan sehari-hari Anda di Indonesia. Proses urbanisasi yang sangat cepat dikombinasikan dengan pertumbuhan eksponensial, jumlah kendaraan bermotor, dan aktivitas industri yang padat, telah menciptakan badai polusi yang sempurna di banyak kota besar kita. Kemacetan lalu lintas yang parah tidak hanya membuang waktu Anda yang berharga, tetapi juga mengubah jalanan kota menjadi ruang gas beracun yang mengekspos komuter harian pada tingkat nitrogen dioksida dan PM2,5 yang sangat mematikan. Selain itu, praktek pembakaran sampah terbuka di lingkungan perumahan dan emisi dari pembangkit listrik di sekitar wilayah perkotaan semakin memperburuk krisis kualitas udara ini. Ini bukanlah masalah lingkungan yang jauh di masa depan. Ini adalah krisis kesehatan darurat yang sedang terjadi di depan pintu rumah Anda, meracuni udara yang Anda hirup setiap saat.
satu kesalahpahaman yang sangat fatal dan umum terjadi adalah keyakinan bahwa kita sepenuhnya aman dari polusi asalkan kita tetap berada di dalam ruangan. Kenyataannya, tanpa sistem filtrasi udara yang sangat memadai, polutan luar ruangan dapat dengan mudah menyusup ke dalam rumah, sekolah, dan gedung perkantoran melalui ventilasi, celah pintu, dan jendela. Bahkan lebih buruk lagi, polusi udara luar ini seringkali bercampur dengan sumber polusi udara dalam ruangan seperti asap rokok, asap dari aktivitas memasak yang tidak berventilasi baik, bahan kimia dari produk pembersih rumah tangga, dan gas volatil yang dipancarkan oleh furnitur. Kombinasi mematikan ini dapat membuat tingkat polusi udara di dalam ruangan menjadi beberapa kali lipat lebih tinggi dan lebih beracun daripada di luar ruangan. Mengabaikan kualitas udara di dalam rumah berarti membiarkan tempat berlindung utama Anda berubah menjadi perangkap tak kasat mata di mana paparan racun pernapasan terus berlanjut tanpa disadari. Langkah pertama yang paling krusial dalam melindungi diri kita dan keluarga dari pembunuh senyap ini adalah kesadaran dan pemantauan yang proaktif. Di era digital saat ini kita memiliki akses mudah ke berbagai aplikasi ponsel pintar dan situs web yang memberikan data indeks kualitas udara atau AQI secara real time. Indeks ini adalah alat ukur vital yang menerjemahkan konsentrasi berbagai polutan di udara menjadi skala angka dan warna yang mudah dipahami. Sebagai pakar kesehatan Anda, kami sangat menyarankan agar Anda menjadikan kebiasaan memeriksa tingkat AQI lokal setiap pagi sama rutinnya dengan memeriksa perakiraan cuaca sebelum merencanakan aktivitas harian. Memahami arti di balik angka-angka ini sangatlah penting. Ketika indeks menunjukkan tingkat tidak sehat, terutama bagi kelompok yang sensitif, itu adalah peringatan medis serius untuk segera memodifikasi perilaku Anda, membatasi durasi aktivitas fisik berat di luar ruangan, dan mengambil langkah-langkah perlindungan ekstra. Ketika tingkat polusi udara melonjak tinggi dan Anda tidak memiliki pilihan selain beraktivitas di luar ruangan, perlindungan pernapasan pribadi menjadi garis pertahanan terakhir yang mutlak diperlukan. Namun sangat penting untuk dipahami bahwa masker kain biasa atau masker bedah standar sama sekali tidak efektif dalam memblokir partikel PM2,5 yang sangat mikroskopis. Anda harus menggunakan masker respirator berkualitas tinggi seperti N95 atau KN95 yang dirancang khusus dengan lapisan elektrostatis untuk menyaring setidaknya 95% partikel mematikan di udara. Pastikan masker menempel rapat tanpa celah di wajah Anda. Selain itu, berinvestasi dalam alat penjernih udara atau air purifier yang dilengkapi dengan filter HEPA asli untuk kamar tidur dan ruang keluarga Anda adalah salah satu keputusan kesehatan terbaik. Alat ini secara aktif membersihkan udara, memberikan paru-paru Anda waktu istirahat yang sangat dibutuhkan. Selain perlindungan fisik eksternal, kita juga harus memperkuat pertahanan internal tubuh kita melalui strategi nutrisi yang tepat dan terarah. Karena mekanisme kerusakan utama dari polusi udara adalah stres oksidatif dan peradangan sistemik, mengonsumsi makanan yang kaya akan antioksidan alami adalah cara yang sangat ampuh untuk menetralisir radikal bebas sebelum mereka dapat merusak sel-sel tubuh. Perbanyak asupan buah-buahan dan sayuran berwarna cerah yang mengandung vitamin C tinggi, seperti jeruk, kiwi, stroberi, dan paprika. Vitamin E yang banyak ditemukan dalam kacang-kacangan, biji-bijian, dan alpukat juga sangat penting untuk melindungi integritas membran sel paru-paru. Selain itu, asam lemak omega 3 yang melimpah dalam ikan berlemak seperti salmon dan sarden memiliki sifat anti-inflamasi yang sangat kuat, terbukti secara medis dapat membantu melindungi kesehatan kardiovaskular dan mengurangi dampak buruk partikel polusi pada pembuluh darah. Nutrisi yang tepat adalah tameng biologis. Meskipun perlindungan pribadi sangatlah penting untuk kelangsungan hidup jangka pendek, solusi sejati dan permanen untuk krisis kesehatan masyarakat ini membutuhkan perubahan sistemik yang masif dan tindakan kolektif dari seluruh lapisan masyarakat. Dan udara bersih bukanlah sebuah kemewahan, ia adalah hak asasi manusia yang paling mendasar. Kita semua memiliki tanggung jawab moral untuk berkontribusi dalam mengurangi emisi gas buang, mulai dari pilihan gaya hidup harian seperti beralih ke transportasi umum, menggunakan kendaraan ramah lingkungan, menghemat konsumsi energi listrik, hingga berhenti melakukan pembakaran sampah secara terbuka. Namun, upaya individu saja tidak akan pernah cukup.
kita harus secara aktif menuntut dan mendukung kebijakan pemerintah yang lebih ketat mengenai standar emisi industri, transisi yang dipercepat menuju sumber energi terbarukan yang bersih, serta perlindungan ruang terbuka hijau di perkotaan. Kesehatan paru-paru dan jantung masa depan bergantung pada tindakan kita. Nah, sebagai kesimpulan dari perjalanan ilmiah kita hari ini, sangatlah jelas bahwa polusi udara adalah jauh lebih dari sekadar kabut asap yang mengganggu pemandangan atau penyebab batuk sementara. Ia adalah ancaman kardiovaskular, neurologis, dan metabolik yang sangat nyata, secara diam-diam mencuri tahun-tahun produktif dari kehidupan kita, dan secara drastis menurunkan kualitas hidup jutaan orang setiap harinya. Memahami mekanisme mematikan ini adalah langkah pertama yang krusial menuju perlindungan diri yang efektif. Terima kasih telah meluangkan waktu berharga Anda untuk mendalami topik yang sangat penting ini bersama kesehatanmu. Sebagai pakar kesehatan Anda, kami berkomitmen untuk terus menyajikan informasi medis yang akurat, mendalam, dan memberdayakan. Jangan lupa untuk menekan tombol suka, membagikan video ini kepada keluarga dan teman-teman, agar mereka menyadari bahaya tersembunyi ini dan berlangganan saluran kami. Tetaplah terinformasi, tetaplah proaktif, dan bernapaslah dengan aman.